Mandinibulise mawethu. Mandinibulise bantu abantetho isisiXhosa abandivayo. Yabona ke ndisebenzisa igama elithi bantu abantetho isisiXhosa abandivayo kuba sinenetha sithethayo simane sisithi abantu abamnyama. Sifuna ubhekisa abantu abamnyama. Sithini ngabantu apho indoda izeke umuntu webala? Sithini ngabantu apho indoda ingumXhosa okanye ingumuntu omnyama izeke umlungu? Aba bantwana uba classifya njengento yokuba bangabelungu even though utata wabo engumuntu omnyama. Ndiyarhalela ke sixoxe loo nto leyo ngenye imini. Leyo into ndiyarhalela ke siyixoxe nzulu, siyixoxe ngamandla. Ndizawuza neso sihloko ngenye imini. Kodwa ngoku ndifuna uqhawulisa into encinci, andizuba mde. Kukho umuntu oke wandibuza ku-Facebook ebuza into yokokuba yintoni umahluko, yintoni umehluko. Botitshala ndibiza kakuhle ngumohluko okanye ngumehluko. Yintoni umehluko phakathi kwenkulu nendlalifa? Inkulu. Uyabona ke sixabene kakhulu nabantu abaninzi kwinkolo kaNtu. Ndixabene nabantu abaninzi kwinkolo kaNtu. Besithi kum inkolo kaNtu ayisosiXhosa. Ndithi kubo ke mna ke ndiyandivumela inkolo kaNtu ayisosiXhosa, kodwa ke ulwazi esinalo kwimveli lulwazi olumayelana nathi. Uba ndingumXhosa ndimele uthethela amaXhosa kwinkolo kaNtu, ndimele ukuthethela amaXhosa kwimveli, ndingafuni ugeneralize kuba uba ndenza njalo ndizawubhideka. Uba ndenza njalo ndizawubhideka, ndizawuphela ndishwaniza kuba ndizawuthetha izinto ezingenziwayo sisizwe sakho. Kanti uba ndiye ndathi thina amaXhosa senza ngolu hlobo, uzawundiva ngcono. Wawugqibe uthi wena kwesakho isizwe le nto inye uyenza ngolu hlobo. Zange ke bavume undiva oogxa bam. Oogxa bam nangoku usathi uyathetha umuntu ereyidweni, abathandwa kakhulu kereyidweni. Usathi uyathetha ufumaniseke uba indoda izawuthi ngoku isengcobo ingumqwathi, iyophendula umntu osemampondweni, iyophendula umntu olibhaca. Njani njalo? Izinto zamabhaca zimele uphendulwa ngamabhaca, izinto zamampondo zimele uphendulwa ngamampondo, izinto zamabomvane zimele uphendulwa ngamabomvane, izinto zabathembu zimele uphendulwa ngabathembu. Ngokwemveli yethu asinayo ingqondo omnye thina emvelini. Ngabelungu abasithelekisayo bathatha umntu omnye lo bamthandayo bafuna umenza abe ngungqondo wabantu bonke. Isizwe nesizwe sinongqondo waso. Yile nto ingafunwayo ngabelungu. Bathatha umntu omnye. Yiloo nto nangoku amadoda ethu onesidanga ithi mna ndiliqaba, kodwa ithwele isidanga ithi liqaba. Umntu ongusisi athi ethwele izidanga athi mna ndiliqaba lakugatyani. Ndimela amaqaba. Awugqiba uthi umela amaqaba athethe into ephuma ecaleni. Yho, uxolweni. Bendisithi nina kanene, bendithetha ngantoni? Yho, bengicacisa inkulu. Manditsho ndityede. Inkulu ngokwasesiXhoseni. Inkulu ngokwasesiXhoseni. Andazi kuwe kwesakho isizwe. Ngunyana wokuqala kwindoda enenkosikazi esingathi ngolwimi namhlanje etshatileyo. Lo nyana uyinkulu kuba mkhulu kule ndoda. Lo nyana yinkulu kuba mkhulu kunotata wakhe. Uvusa igama likatata wakhe.
mandiyibeke ngendlela ecacileyo. Utata ozala uDaluxolo, nguKekewu. Mna ndingunyana wokuqala kuKekewu. Ndimkhulu kuKekewu. Mna ndimkhulu kutata. Kuba ngesiXhosa ndivuse utata wakhe njengoba utata katata wayengufokwana nje. Uba ekhaya bekulandelwe isithethe, bekumele uba mna ndingufokwana. Ekhaya ndihlonitshwa njengesinyanya esingufokwana, utata katata, kuba unyana wakho wokuqala enkosikazini yakho ukuvusela utata wakho. No! Hey! Ndiza nengxaki ne? Ndiphethe ingxaki ne? Unyana wakho wokuqala wena ndoda enenkosikazi. Laa nyana uvusa igama likatata wakho lo wabhubhayo. Uzathi omnye xa engekabhubhi akabhubhi, kodwa umoshe nje ubhubha ngoko nangoko, wena nyana uthathela gama lakhe. Khumbula ke zasekabikho ezi ID zigcina amagama wethu. So ibilula into yokokuba utata katata ubhubha kuthiwe kumfokwana ngoko nangoko. Nomama nihloniphe kuba kum kuphila umnyanya. Nomama lo ndizalayo andihloniphe kuba ngaphakathi kum kuphila umnyanya, kuphila utata katata. Yinkulu ke leyo. Ndiyavakala. Ingaba ndiyavakala na? Ndiyiphinde. Ubufuna ndiyiphinde uzawuphinda le nto ndiyithethileyo ngokwakho. Indlalifa asinayo thina maXhosa. Asinayo thina indlalifa. Koko abantu besikolo, isystem ithe xa izama ukudungadunga imizi, kuba ngela xesha lokuhlonitshwa kwenkulu zihlonitshwa egameni lokokuba zivuse okhokho. Imizi yayihlangene iluqilima. Ukuyidungadunga imizi, babona into yoba mabazenyelise iinkulu, bathi zindlalifa. Zaphela iinkulu ingathi ngabantu abagacele ukubhubha katata, bathi take over. Kanti ayinjalo. Ubunkulu bunento yokwenza nento yokokuba uvusa igama katata wakho. Alinanto yokwenza nemfuyo katata wakho nezinto ezilapha ekhayeni. No. Uzuqonde into yokokuba ubunkulu abunanto yokwenza nezi zinto thina sizibona ngamehlo. Umntu oyinkulu yekhaya ngokokwakudala ebengayi uyophangela, ebehlala agcine ikhaya, ize aba bahambe bayaphangela bangezonkulu bamane bethumela ukutya. Andifuna uthi imali ke. Bamane bethumela ukutya, nokuza kubiza njengoba imali, kodwa bamane bethumela ukutya kulo mntu ugcine ikhaya uyinkulu. Inkulu bekufuneka igcine ikhaya, iligcina egameni likakhokho walapha. Ilijonga elikhaya egameni likakhokho. Inkulu ihoywa ngumntu wonke, ikhathalelwe ngumntu wonke. Xa uyijonga ke ngoku laa ndima yohoywa ngumntu wonke nokukhathalelwa ngumntu wonke khona ukuze inkulu ingadingi, inkulu ingasafarishi. Xa uyijonga laa nto ayinanto yokwenza nale mfuyo. Andifuna uthetha mna ngabantu abathe kwakulahleka intsingiselo yobunkulu, baphela bebehavior
beziphatha njengendlalifa. Andithethi ngabo bantu mna. Bakhona abantu abaye baziphatha njengendlalifa. AmaXhosa anentetho ethi ndiza kuthi gqaba ndixela umgqakhwe usidla ilifa. Awanayo intetho ethi ndiza kuthi gqaba ndixela inkulu isidla ilifa, kuba inkulu ayidli lifa, koko iyaligcina, iligcinela usapho, kuba le nkulu ngaphakathi kuyo kuphila umnyanya weli khaya. Ngoko ke le nkulu isimboliza isinyanya esikhulu seli khaya. Nangayiphi indlela ayikwazi le nkulu ba ingalitya ilifa. Inkulu iyaziyeka zonke ezi zinto zilapha, izigcine ngapho koko. Ixhomekeke kuni kwizinto nina ndizabe kanjani le nto? Nini bantu bekhaya abaye bayinike inkxaso inkulu khona ukuze igade ezi zinto. Izigada ezi zinto egameni likakhokho lo ibizwa ngaye. Uzuqonda uba AmaXhosa ebelikhusela isiko nesithethe. Jonga laa nto uba bathi ndizawuthi gqaba ndixela umgqakhwe usidla ilifa. Abathi ndizawuxela inkulu. Abatsho, nditsho mna even abathi ndizawuxela indlalifa isidla ilifa. Bathi ndizawuxela umgqakhwe usidla ilifa. Ithetha ukuthi ke ikhona into eyayisenzeka esingayaziyo thina. Ayindima othetha ngemigqakhwe kuba andinalungelo nawuthetha ngemigqakhwe kule nkqubo. Koko ngamaXhosa analo ntetho. Ifuna ke ngoku uzikhangele wena ukuba ingaba kokwenu lo mntu nimbona ingathi uyinkulu, yinkuluna okanye yindlalifa okanye ubhilonga kweli cala. Jonga isandla sam, ubhilonga kweli cala. Yinkulu le, yile ndlalifa ize nesikolo ndingayazi uba ngumntu onjani. Andiyazi le ndlalifa uba ngumntu onjani. Omhlawumbi indlalifa iyadibana neli gama lithi ndizawuxela umgqakhwe usidla ilifa. Omhlawumbi ngabantu abayi-2, andazi. Kodwa uba sithetha ngalo uyinkulu, lo uyinkulu kuphila utatomkhulu kuye, kuphila ukhokho, akangeke enze nantoni enokubangela uba umoya kakhokho wakhe uphazamiseke. De sidibane kwinkqubo elandelayo. Makube Xosi, kube Hele, Cama.